Rigereria, abamenyi b'ensemo y'ebunge ya Nyaribari Church ekaunti ya Kisii bakoragwa amo n'abagotu korwa ase ensemo eyio ande mono korwa ase eamate y'omorwandereri bw'ekerogo ki'obojumbe bw'ensemo y'ebunge y'omosike Joseph Mogendi nigo bono besokire na koragereria egekore kiaenegetigwe rituko ri'igoro ase egati y'abasae barorokanete bagosamba chireflector chi'omorwandereria oyio egeka egeke igo magega yaye kwenekia kobekerwa okoboko Naboigo kwa kwegwa amasabo amo na abagaaka korwa ase eamate yaye, omoiga oomete gokwanekigwa ase ensemo ya keoke ase ebunge eyio. Bagokwana negetasini ekiga gi'Ensoko TV, abamenyi abwo nigo bono batebire barabwo mbabegeti mbatageti siasa chiokorenta chiburaburu ase baganire omorembe oenekigwe naboigo abasae banyare koba bagotumekwa ase enchera ere engiya. Josefu mogendi birundu, omwana oito nkaiga keoke, Oyobwate esere yaye engiya igoro, ekorokwa Homecoming, yogochaka amang'ana aye yokorigia ekerogo eke akorigia kia Nyaribari Church, ache gotokonya ase amatuko are bosio. Omoyega okaba omuya, okaera buya, abagaka bakaricha bakamobekera egutwa, bakamoa na enguba, bakamotebia soka bono orwane esegi. Ekero omoyega ogochi oerire buya kabisa twasokire kamkanyirira kabeire, toche konyora. Ebimura totamanyeti ase baruete korwa, barusirie chirifulekita chiare koba buya chiito chia Jubilee chigototaria, aba batagete gochiokia erioki bagochisamba, bagosaria omoyega, bakweragereria, bakoira amaragererio chinka chiabo ase omoyega bw'omonyene. Gaki omokama mobekere egutu buya abagaaka bare komosokia korwa ase enka. Abang'ina naintwe bono, naintwe tokarora buya, omwana oito naintwe agende korwana, tokarora buya. Bono, kai tokorwa naende tocha koigwa, ng'a naende babekire ebinto biria bakoegwa ebitisati biria biabo bakogenderia, bachire kobeka omorero, intwe bana baito yaya. Abanto baria bachete kobeka binto bimorero ase ase esukuru yaito ya keoka ase omwana oito akorwa enka yaito yaya. Omwana oito nere tobwate aa, oria okorete abang'ina bonsi twaichire buna abaisilamu totebete amarika nonye oria okorete Nyasae nkomoiraneria are. Naende mogende nare okorire amagenderero. Oria okonyire abana, nonya ne chisukuru buna bono iga asomia abana ebaeta, lakini bono buna akorire iga torore oborabu ase omochie naintwe torore tororokane ase chipara iga iga tororokane emechie erorokane, ntokomanya ase setani aruete, agacha gotokorera ebikone. Intwe twanchire omwana oito, naintwe omochie okore ki? Orabe. Oyo okorete ebi, gaki buna inche omobaraka, inche ngokura nde, igo ngoteba ng'a nere aombogane, anyorwe inchera oyo ogokorera ogosaria omochie oito tochie korokwa ng'a nkeoke yasaria.